Tahukah Anda, burung pink robin Petroica rhodinogaster dikenal unik karena tubuh mungilnya yang anggun dengan bulu dada berwarna merah muda cerah yang kontras dengan sayap gelap, membuatnya tampak indah di hutan-hutan lembap Australia Tenggara. Selain penampilannya, keindahan burung ini juga terpancar dari suaranya yang lembut dan merdu, berupa kicauan pendek bernada tinggi yang terdengar seperti lantunan halus penuh ketenangan, seakan menjadi musik alami yang menambah suasana damai di tengah rimbunnya pepohonan.